Nyob zoo ib tsoom kwv tij, peb txhua tus noj qab nyob zoo. Xyoo no yog ib lub xyoo tshab paj tsab 30, hnub no yog hnub xab ib. Nyob ntawm peb teb chaws lub sij hawm no muaj tej kab mob sib kis ntau tshaj plaws ces peb noj tsab tsis log zem zoo li ob peb xyoos yav tom ntej lawm. Ntawm no tej me tub me nyuam yuav mus nqaus toj lub paj tsab 30, tab sis cov me nyuam mus xwb, peb cov laus nyob hauv vaj hauv tsev tag nrho. Ces kuv tau thaij tej me tub me nyuam lus rau peb saib los tsis txhob xav li cas. Ntawm no yog kuv tus nyob ntawm lub me tog no kuv tus me tub. Ho tus ntawm no yog tus ntxhais ob xwb. Tus hnav tsho daj daj ntawm no yog kuv tus nam tsev, yog qha peb txhua tus paub li ntawd. Peb Hmoob ua neej nyob txom nyem tshaj plaws, nyob tej lub tsev zoo li no xwb ces nej txhob xav li cas, ua neej txom nyem tshaj plaws lawm. Peb Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj yog hnav cov tsho, tsoos tsho, tsho maj tsho ntug yog cov ntawm no. Cov maj thaum kuv ib txwm nyob teb chaws Nyab Laj peb Hmoob cog cog ua maj ntug yog cov ris tsho tus poj nam tab tom kho me nyuam hnav yog cov tsho ntawm no. Cov tsho ntawm no mas ua nyuaj tshaj plaws. Zoo li peb hais tias tsis pom qab yuav pav li cas los tab sis muab ib tug ib tug coj lus ua ces zoo li nuav xwb. Ua ob peb yam ob peb yam li coj tsheej ib cev tsho. Tej ris tsho kawg ntawm no yog peb Hmoob taw tes ua lug. Hnub no puas zoo sab tub? Zoo sab. Es hnub no mej mus ua dab tsi? Nqaus toj. Yog li ntawd koj los nqaus toj ib chim, ib xyoos 12 lub hlis ces los mus tsham plaub tsib hnub ces yog cov me nyuam zoo sab tshaj plaws lawm. Nrog lawv me nyuam zoo sab. Tab sis vim yog muaj tej kab mob ntawm no ces peb cov laus peb tsuas nyob tsev, cov me nyuam mus nyob ntawm tsis deb ntawm tog vaj tog tsev nrog txoj nas kev loj loj ntawd lawv mus tsis me lawv los tsev xwb. Ces tus nam tsev kho tsho rau me nyuam hnav. Tus me ntxhais ob ntawm no hab tus ntxhais hlub ces lawv mus kawm ntawv puag pem lub heej ntawd tau li tsheej plaub tsib lub hlis tsheej tog xyoo, qhov nyias lug txug tuab zaum lug noj tsab ntawm no lug rau hnub xwb ces rov lawm, rov lawm kawm ntawv lawm, tshuav plaub hnub xwb mus kawm ntawv lawm. Tus ntawm no yog tus ntxhais hlub. Aib Zoo, lus nuav tham peb lug lus saib. Hnub no los mus nqaus toj puas zoo sab? Ka rab tim no me, ka rab tim no me me. Koj los tsawg xyoo lawm, qha txhua tus paub saib. 15 xyoo. 15 xyoo, xyoo no koj kawm ntawv lawv pes tsawg lawm? Lawv 10. Tav dej zog ntawd me tis. Tshuav tsawg hnub me mus? Tsib hnub. Tsib hnub cov me nyuam yuav mus kawm ntawv na. Tus no yog kuv tus ntxhais hlub. Ces lam tsom tsom peb saib li nuav los txhob xav li cas, vim yog peb lub neej ces tsis zoo mej nyob sab tim ub ua lub neej txom txom nyem tshaj plaws. Nyob ntawm tog vaj tog tsev los txom nyem kawg li. Coj peb mus saib, saib zoo li cas. Nyob lub tsev mas to ntshab to nthuv ib yam li qab tsuag xwb. Ntawm tog vaj tog tsev muaj tsawb npaum li no, pob zeb li pob zeb. Cov no peb hu ua tsawb qus. Tsawb qus ces tsis yog noj tau lub txiv ntawd xwb, lub txiv laj laj ntawd, cov txiv zoo txiv tsawb cov ntawd noj tsis los lawm, noj mas muaj noob tshaj plaws tsis qaab li. Ces peb tej nyuag tog vaj tog tsev muaj pob zeb qus qaws ua dua, tsis muaj nyiaj yuav tej yam coj lus ua kuam zoo nkauj sai. Ntawm no yog tej nyuag khoom noj khoom haus tso ntawm tej tog vaj tog tsev ntawm no. Hnub no tseem yog ib hnub kws pos huab tshaj plaws. Ntawm peb no no li no xwb, no li no tab sis yog lub paaj tsab 30 ces cov me nyuam yuav mus tsham ntsis, cov me nyuam li los tsev no ces tso me nyuam mus ib nyuag, ob nyuag xuab moos los peb nyuag xuab moos ntawd me nyuam rov los tsev. Muaj ob niam txiv tuaj tus nrag hauv ntaiv lawm thiab. Aib Rhub, Aib Rhub, hais peb lus saib. Koj lub tsawg xyoo lawm? 11 xyoo. Koj kawm ntawv lab pes tsawg? Zoo sab kawg. Lom zem, hnub no me loj mus nkaus toj lawm. Muaj poj niam mas yuav tsum zoo li no lauj, tsis los mus tsham lauj. Hnub no koj thaj me nyuam puas zoo sab niam tsev? Zoo sab kawg, laus laus xub zus li. Laus laus xub zus li. Hnub no nam tsev kho tsho me nyuam hnav ces me nyuam yuav mus tshuav nam tsev thiab kuv nyob tsev zoo li no. Laus laus li lawm ces nyob tsev zoo li pog laus xwb. Xyoo no koj los tsawg xyoo qha txhua tus paub nam tsev, tav no tsis tau noog koj lub xyoo tsam lawv tsis paub koj los hluas koj yuav txoom ua luaj. 40 xyoo. Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua tus, lub sij hawm no ces kuv tsis yog lam thaij kev lo lus ua si peb saib lub paj tsab 30 cov me nyuam mus ua si. Ces qhov chaw kws me nyuam lub sij hawm yog lub sij hawm mus noj paj tsab 30 lawv lub kev ua si lom zem ces lawv ntshaw tshaj plaws. Tam sim no ces peb twb yog cov kws laus zog lawm peb tsis nyob hauv vaj hauv tsev. Muaj tej zaum ces yus mus kho nyuag pliag tab sis mas yus yog cov kws nyob hauv tsev yog cov ua tej zaub tej mov me tub me nyuam noj mus kawm ntawv los mus txhua qhov yog tuaj qhov chaw tseem ceeb tshaj plaws. Tub, lub sij hawm no koj mus nqaus toj koj puas hnov no? Tsis hnov ntau thiab. Yog li koj los tsawg xyoo lawm qha txhua tus paub saib. 7 xyoo. Hle khaum tsa hab. Hle khaum tsa. 7 xyoo los yog li ntawd nrog koj zoo sab mus txhom poj na. Ua li ua tsaug peb txhua tus na, sib ntsib zoo li no ces peb mam sib ntsib dua lwm naj lwm zaug mus yav tom ntej. Foom tom thi noj qab nyob zoo, tais txoj koob hmoov xyoo tshiab kom peb txhob raug tej kab mob xib kis hab kom noj qab nyob zoo kom lub neej tshav ntuj nrig ua yam twg los tau yam ntawd raws li peb lub sab xav. Peb sib ntsib dua, ua tsaug.